barriendo el parque un sábado por la mañana, un día antes de ir al río, muy emocionada, como me encanta el campo, me fascina barrer. Lo único fue que me cogió el sol a plena barredera y las almendras cayéndome en la cabeza, las hojas, yo barriendo las hojas y las hojas cayéndome a mí. Ay, Dios mío, pero lo disfruté mucho. Espero que lo disfruten. Y en este video hubo una falla técnica, mis amores, pero estamos en vivo, así que ya lo puedes estar. El micrófono que yo le adapto para que se escuche la voz, aunque yo esté lejos, estaba descargado, pero ¿qué pasa? Que yo no lo sabía. Bueno, lo que yo hablé no se escuchó bien, pero ahora se lo voy a comentar nuevamente. No se escuchó bien, no se escuchó. Lo que yo decía en el video es que mencionaba a Francis Díaz y a Zuleika, su esposa. Esta pareja que yo admiro mucho, que ellos visitan los campos y tienen un canal de YouTube. Bueno, ellos tienen varios, pero el que yo más frecuento ver es La Vida del Campo RD. Para los que no lo siguen, lo pueden seguir. La Vida del Campo RD. Esa gente van a unos lugares bellos, hermosos, que yo puedo durarte hasta 5 horas viendo esos programas seguidos y no me aburren. Me encanta. Espero algún día poder conocerlo y compartir con ellos. De hecho, voy a ver si para mi cumpleaños, que es ahora en abril, mi esposo y yo podemos ir a, bueno, convencerlo a él para que vayamos a Manabao, Jarabacoa, que es uno de los lugares donde más ellos frecuentan. Esto es Explorando el Campo con Esther, barriendo mi patria. Bye bye.